wena wethu nguThixo thina sinabantu ngumdali sizidalo zakho phambi kwakho kuThixo nasemva kwakho kuThixo umhlaba losihlalo senyawo zakho Jesus izizulu lonke lesihlalo sakho nasonke ingubo yakho zasitembile sekule nkundla yakatata nomama Mhlomi uNkulunkulu othandekayo ukuhamba kwalentombazana asithanda ngqo thina abantu baziyo ukuba kulo mhlaba singabaphambili Thixo othandekayo phela kube nguThixo futhi nangoku kube nguThixo kubo kube nguThixo kwifemeli yandiphela kube nguThixo nakubo bonke abantu abakhoyo apha udumo uzuko namandla nembeko simnika wena ngoKristu Yesu ngcwele amen amen mandibulise bonke abefundisi abakhoyo ndibulise tata nomama ngokuphethe imphahla yalapha ekhaya ya kwatata Mhlomi isihlobo ibandla likaThixo lonke na bonke abantu abakhoyo apha ndingulona ke begqithe uxelo apha ngotata uMfundisi Makhalane ndizalwa eMqanduli ndingumhlali apha umzamo lapha ngaphandle ndiyindoda ekholwayo ndiphinde ndibe ndoda esindiswayo iBhayibhile ithi kuba usindiso olukufuphi kunokuya saqalayo ukukholwa mama uMhlomi kukaningi sisima kule nkundla sithetha into enye izawuthi ibe ngathi siyaxoka kulula ukuthi uyithetha ngoba ehlanga kuthi kodwa ayi-understandeki kuwe noxa unoThixo nje kukho izinto ukuba noThixo kwethu akuyijiki into yoba sinoThixo kodwa singabantu yes amen amen sayisosho bakhona abantu abanifana kodwa singabantu isabotage ayitshintshi loo nto leyo ba singabantu kodwa singabantu abanoThixo ngenxa yoba ungumntu zonke izinto ezehlela abanye abantu yes ziyoba zikwehlele nawe because of umuntu kodwa ngenxa yobukho bukaThixo usenza sikwazi ukuphila kwindawo ebekumele sikwazi ukuphila kuyo. Number 2, ubukho bukaThixo bukwenza busenza sikwazi ukujongana nezidorms zakwithi sijongane nazo ngenxa kaThixo engeba ube bengekho uThixo ngothatha intambo sixhobo. That is why uPaulos esithi now I can do or we can do all things ngoku ndinako ukuzenza zonke ubala nezinto ezimohluli zona uthi ngenxa kaYesu ngoku ndinako ukuzenza zonke izinto underline ndikulowo it means uzenza ngenxa yoba ekuye then uthi uJohn I think 15:4 without me njengoPaul ethi ndinako ukuzenza uthi yona ingapha yena ningekuye yes angakwenzanga athi ke ngoawuba kuye athi ngenxa bandikuye ngoku ndinako ukuzenza zonke izinto ndikulowo kundomekezayo ukufa kwabantwana nabakufebane ayitshintshi uThixo aba bafe bonke sashiyeka apha kule lali sisithi babulewe nguwe akajiki uThixo uhlale nguThixo akathanga uThixo kuzawuqale kufe wena kushiyeka abantwana kufa abantwana kuthi angayibale lona ubeke ukufa qha phambi kumntu ngenye imini siyawucela ukuba
kukufa okuze emntwini okanye ngumntu oye ekuseni. Oh Jesus. Enyimini. Khona omnye oye komnye kwezinto ezimbini. Masimbeke ecaleni uThixo yena akasasibulala mntu. Sile Awena. Ngazosibulala kwakuletha uThixo Ngazosigebenga. Ngazosigebenga man. Ngctsha. Hey Jesus. Bible ithi uYesu uthe isela alizingazanga kweba lishabalalise liqhele libhubhisa athi uYesu uzama uzikhupha kule kwesitholo. Yeah. Uthi kamna ndize ukuze nibe nobomi nibe nabo ke ubomi ngokugqithisileyo. Jesus. Athi Paulos in him we live. Phaya kuye siyaphila. Phaya kuye sinobomi. Phaya kuye sizezi izinto ngoku thinile. Oh Jesus. My God. Thank you Jesus. Jonga akanyanzelekanga uThixo uba makakuhlangule. Akanyanzelekanga uThixo. Eqala ngakuyeka ungene phansi kwemoto ekho. Hallelujah. Ebenganyanzelekanga uba makahlangule abantu abangabhubhi. Igama lenkosi mabonke. Kodwa inyanzelekile uba wena wakubhubha akungenisa. Ezini. Ezinye izinto ezenzekayo nazenzayo ebomini bethu uzenza ngenjongo zoba asivuyise enganyanzelekanga. Hey Jesus. Hey. Sabuya ngayo ngenye imini le yokutshola kukaThixo kuthe kuthande yena apha. Sabuya ngayo ngenye imini le asiyeke namhlanje. Sabuya ngayo ngenye imini le akekho apha uThixo. Hallelujah. Thank you Jesus. Akathandi ufika. Hey. Akathandi. Hale ngesithuza. Nomelele. Iqini. Bona abantwana. Apheli. I don't want to lie. Yakho apheli. Sheke nina. Kodwa uThixo khona. Ungathule khona. Ucela ba. uThixo Ukathini? athule Kodwa thini? ekhona uyaphi Ngctsha madoda Yehla ingcitshi ebantwini. Hey Jesus. Kathule. Xa ethanda ukasithukise ngabantu. Kade sijongile Thukwe ngabantu soyike nothi qhiwu lo Bhayibhile. Kodwa ekhona. Xa ethanda ukenza abantu bathi basayaphika okomhlobo kunje. Kunje. Injalo kanye. Kodwa bengubani? Enguthini. Nkosi. Khona. Sisekwe. Kusaya Awuqabela ngapha lamangcwaba. Bungabala amangcwaba apha abantwana, ifamily zinabantwana abapha. Uyafumana uba isininzi. Thixo kanje. Saluthixo ngicela sifunde siyazi. Fasithetha ngoThixo. Leli gama lithi Thixo lisho ukuthi akukho nto. Yes. Enhlakwa. Yeah. Yes. Amen. Akukho uba bakhona abanye uThixo. Akekho. Basezantsi kwakhe. Yes. But yena unguThixo Ophezu konke. ophezu kwabo bonke. Yes. That is why uthi wasithi kubo bonke. Bonke thina. Means bakhona. Bakhona. Hallelujah. bakhona Bakhona. Hey. And abathixo banabantu babo ababanqulayo. Ababathembe. Emnye uThixo owenze abanye. Othi. Hallelujah. Hey. Abafana. Makabaya. Ukona oThixo aba visible
abubonakalayo benziwe nguThixo o-invisible benziwe nguThixo ongabonakaliyo. yakho mshana straight. Yeah. Ikwenza loo nto umule uThixo ombonayo. Kuba ucinga uba akekho uThixo kuba yena lo uThixo the original God is invisible. Invisible. Ekhona. Hey! Hallelujah. Ayilulanga ke le into mama Mhlomi yokuya kuThixo ongaboni. Ayilulanga. Yes, Jesus. And umuntu ubani Umuntu udalelwe into uba makabe nento ayinqulayo. akakwazi uhlala umuntu enganqula. Jesus. Yeah. Awona noma yintoni. Hallelujah. Angabe kanti umuntu akathandaze kawini kunendawo lo muntu athandaza because umuntu udalelwe uba makabe nento ayithini uyazazi futhi ka engenanto ayinqulayo akapheleka. Hallelujah. Jesus. Hey! Come on, Mposi. Yonwaba ka ethe wanqula nokunqule Tony. yonwaba. Oh, Jesus. Ecacile nje. Shewe isizathu sokuba the invisible God uThixo ongabonakali Yes. enza umuntu Obonakalayo. wayefuna into uThixo eza kumnqula. Yes. Isizathu sobukho bakho Hey! noba ucinga uzalwe ngunyoko noyihlo wakubeka uThixo sibelekeni sikanyoko ukuze wakuphuma wena unqule bani Uthi. if we face i-reality kwalo mama wakho webhongo akazi kwa inani eli lenwele zakho. Hey, Jesus. Ngento bathiwa unyana wakho Mnyanam. Hey! zinozipho oluba langena kanjani akazi kodwa umna ngoba ngumntwana kukho uThixo ongabonakaliyo owadala inhloko wafaka ubuchopho wafaka inwele. Arrival. Yeah. Loo milenze ohamba ngayo uyise kakwazi nokwenza weplanti uThixo ongabonakaliyo wenza amathambo ijama wafaka isipho wafakisa ngenyawo wenza inyawo zakwazi uhamba wenziwa into engabonakaliyo ngolomalo yenziwa into engabonakaliyo. No. Come on. Come on, Apostle. Come on. Apana ngame, ngame. Preach it, Apostle. Preach it. Ngame. No. Singamela ngame. Behind your success praise God. Yeah. God. Yes. Asiyendawo ngathi. Uyabona izinto nazo uzibiza ngoba izinto zamagxakho kwalo maga Nakathi. Angawathatha thanda. Hey. Yeah. Hallelujah. Thaba ngalo maga khayisa ngawo kodwa ngakabantu lo maga ethanda anganga concert nabani awenze lo maga angafunction uthola abathakathaka ngenzangazo. Ngicela ushumayela namhlanje. Shumayela Apostle. Fundela mfundisi wakho. Chapter. Ngilelele. Chapter. Noma chapter. Noma qala verse. Colossians 1 verse number 15. Verse number 15. Sizofika kwincwadi yabaseKolose. Yes. Isahluko sokuqala. Isahlukwana seshumi nesihlanu. Ayisebenzi lenye imekla. Oh, okay. Yes, proceed. Umbongo kaKristu. uKristu yimbonakalo kaThixo ongabonakaliyo. Ingqalo nenhloko yayo yonke indalo. Into zonke
zonke zadalwa ngaye. Enkosi Thixo ngibusise ungcwalise ngoKristu Yesu. Amen. Hey. Chapter 1 verse 17. Sikhule ogogo ngesiko uThixo uhlala ngapha kwendlela kwesithathu babe bengasixeleli baliphilo lokuqala. Okay. Wavela sekudekana kanje liphilo lokuqala. Now when we read the Bible sifumanisa into yoba enyanisweni umhlaba uThixo wawenzela umuntu, yena wazenzela izulu. Zulu elo eli-invisible noThixo o-invisible wazenzela izulu elingabonakali kuba naye engabonakali. Wenza umhlaba obonakalayo ewenzela umuntu obonakalayo. Number one, uThixo ngokwe-order. Now uThixo njengoba engabonakali wayekwazi ukuthetha kodwa wenziwa u-Adamu wakwazi ukumbona uThixo indalo engakwazi ukumbona. Wayehlala u-Adamu axoxe noThixo ubuso. Wayekwazi ukuva e-Edeni ukungena kwaThixo esuka ezulwini usuku imithi evu Adamu the master is coming. Now i-order yasezulwini ithi uThixo uphethe izulu aphathe umuntu, then umuntu yena amanage indalo. So in other words there are two gods. There's the capital God, the invisible God. uThixo wesibili nguwe. Yes. Amen. Wena unguThixo kwindalo, uThixo yena unguThixo kuwe. Hayi. Tata wethu. Hey. Yeah, injalo kahle. uThixo uthe let us make a man Hey. like in our Image. when you like God ufana uThixo. Number one, it sesimenzile singamenzi njalo ngomuntu ordinary. Number one, abe negunya, authority, dominion. Nakwenyokezi. Phezu kwendalo. Hey, Jesus. Mina nginguThixo abenegunya entwini. Umuntu abenegunya kwindalo. Ngamanye amagama umhlaba lo wawenza uThixo wawugqila. Wabeka umuntu wambeka kwinto uThixo already ayigqibileyo. Lo mhlaba lithi ngoma ke. Amabhele. Lo mhlaba lithi ngomabhele. Ngokathi afika amabhele lo mhlaba utheni? Amakuwa. Emakuwa. Ayaxoka xa ethi ngowawo ngokathiko wona abekwe nguThixo emhlabeni kabani. Kathixo. Hey! Sisiyeke sabuya ngayo ngenye indlela. Okay. Okay. Yeah. Politics. Hey. Yeah. Wadala indlu. Nenza. Ithi Bhayibhile. Amhlaba. Okusenyanyeni. Isithoko sobumnyama. Umhlaba wogunywe ngama. Ithi Bhayibhile. But the spirit of the Lord was hovering. Yes. Wafukama moya kaThixo. Umoya kaThixo wafukama amanzi. Amanzi afukama umhlaba. Umhlaba lo wena ovele. Hey! Umhlaba wamumathwa ngamanzi. Amanzi amumathwa ngumoya kaThixo. Njengenkukhu eqandisela Amaqanda. wake wafukanywa umuntu nguThixo. Ewe. uThixo hleli kwamanzi. Amanzi hleli komhlaba. Yeah. Until God said, emanzini, manzi, buyelani. Emaqaleni. Hey, Jesus. Wavuleka imilambo. Hey! Hey! Osiyam. Nawamlambo waphindwa wako wenu. Wenziwa ngubani? nguThixo. Yeah! Namayeza. Bathambe. Wona. Enziwa ngubani? Yes! ngakaThixo. Hallelujah! That's all in your news.
jonga Makanda new. uyabona nina khonza uthixo ayenziwa nangubani. Number 2, ululwimi etshwaleni ubuqingu uzawukwazi ukhonza uthixo engekho uyesu, because uthixo yena he is invisible. Yes, Jesus. Awukwazi ukukhonza into ongayiboni, but ngenxa yoba uthixo ezazi uba akabonakala wathumela umntu. Hey, come on, Apostle, come on. Abonakala ebuntwini uyesu waba ngumntu ebantwini. Kodwa emele uthixo ongabonakaliyo athi akhona mnye ayayo nokuba bongabonakali yimdodwa ambonayo obaniya kuye yithani kuye yiyise kuyiwa nabani ukhonzwe ngabani uthanazeke ngabani. Oh, Jesus. ungahlali phansi ngathi uKristu yimbonakalo kaThixo ongabonakaliyo. Ingalo nenhloko yayo yonke indawo base bafuna bakayesu Nkosi. Oh God. Sibonise uyihlo. Oko. Ngoba nelisi. Impendulo kaYesu. Abone mna. Ubone bani? Bawo. Mna naye singumuntu khaya na akabona uzenze wabonakala ngabantu. Kodwa esibhayibheli ukuba ubani ukukristu uyesu nawe usisidalwa uphuma nini wangena nini uphuma nini wangena nini. Jesus. That dominion. Umuntu wenziwa one naked. Kala ngahlekisho manje. ayingenye into Wenziwa umuntu one naked. But the glory of the Lord, inkazimulo kaThixo yoguma ukuze ingekho inkazimulo kaThixo noba ungancula kanganani ubuze bakho buyavela. Jesus. Umuntu waye naked. Kodwa babehlele babili bese kodwa omnye wayengamboni omnye uba uhamba. Kodwa inkazimulo kaThixo iyakufihla uhleleleka Yes. uqalile ukubona ubuhlwempu bomuntu owombathiswe uthixo. Yes. Bahlale ebhebhe befika inyonga. Yabaqala into uthixo angayithethanga. Hey. Into uthixo bekambathise yona yasuka. Hey. Ha. Avela ubuze babo. Imalo nayo ayinakufihla ubuze bakho. Izinto nazo ayinakufihla ubuze bukabani. But the glory of the Lord. Glory to Jesus. Hallelujah. Jesus. Kukho ingqalangqala intoni into ezikwazi ukunyusa izulu amasengekho. Yeah. Imithi kaThixo. Hey.
mna. Ndiyayazi. Asanitsho umuntu ngoba uyakwazi ukunisa imvula amafu. Engengothixo kodwa. Obani uThixo uyakwazi ukwenza imithi yakhe ivusa imibane. Ewe. Angakanani amandla wakhe. Masiliyeke izulu. Ya, sikhangelela ukudane imibane. Ya! Sengule. Adale. Okay. Siniyeke lo. Hayi, susiyeka. Susiyeka. Oh yes Lord. Nathi nyani witchcraft. ubugqwirha. Kuthatha ngokusetshenziswa kwezinto zikaThixo in a negative way. Way, yes. Yes. Ewe. Dark witches. Hey, Nkosi yami. Izulada. Ngenxa yokuhlakanipha komuntu udivert indalo kaThixo ngokwendlela lo muntu afuna ngayo. Elijah. Yamba. Wabamba imvula. Ayana. Yeah. For 3 years. Hey. Ayana. Ukubonisa ukuba obani ngamandla okunyusa izulu, nginamandla olubamba izulu. Amanzi. Hey. Enothi. Enothi. Nansi nyani. Ngoba ngenxa kaYesu okuwe, you like God. You speak like him. You do things njengani. Hallelujah. Hallelujah. The power. Hallelujah. My God. Oh yes Jesus. Thank you, Jesus. Ijalo kanye. Oh. Ijalo kanye. Yes. And God is invisible. Akabonakala.